Le couteau trancha l'air comme une lame de regret, effleurant à peine la peau de mon poignet avant de s'immobiliser, suspendu dans le silence oppressant de la nuit barcelonaise. « Ne fais pas ça. » Hélène, murmura-t-elle, sa voix brisée comme un vinyle rayé. Les yeux de Stéphanie emplis d'une terreur qui n'était pas la mienne. Dans l'ombre du vieux cinéma art déco, où les projecteurs éteints pleuraient encore leurs souvenirs en noir et blanc, je compris que l'invitation de son père n'avait été qu'un piège tendu par le destin, pour nous lier ou nous briser à jamais. La pluie martelait les pavés irréguliers du quartier gothique de Barcelone comme les battements affolés d'un cœur traître. Et je courais, les larmes se mêlant à l'eau sur mes joues, fuyant non pas l'homme qui m'avait tendu la main ce soir-là, mais la femme qui l'avait lâché. Son père, ce veuf élégant aux manières d'un aristocrate déchu, m'avait invité au cinéma avec une insistance presque paternelle, prétextant une soirée en l'honneur de sa fille absente, mais au milieu des rires forcés et des applaudissements étouffés pour un film sur l'amour interdit des années folles. Ses yeux si semblables à ceux de Stéphanie avaient percé mon armure, révélant le secret que je portais comme une croix, mon amour pour elle. Ma meilleure amie. La sœur que je n'avais jamais eue. L'amante que je n'osais pas devenir. Et maintenant, dans le chaos de cette averse automnale, je trébuchais vers l'appartement exigu que nous partagions depuis 2 ans. Ce refuge bohème niché entre les ruelles étroites de l'El Raval, où les effluves de paella et de jasmin se disputaient l'air avec l'odeur salée de la mer toute proche. Hélène, 28 ans, française exilée en Catalogne pour fuir les chaînes invisibles d'une famille parisienne trop rigide. J'avais cru que l'Espagne serait ma libération, ces fêtes endiablées. Ces nuits qui s'étiraient comme des amants paresseux. Ces vents chauds du sirocco qui emportaient les doutes. Mais ce soir, tout basculait. L'invitation de Monsieur Duval, le père de Stéphanie, n'était pas un geste anodin, c'était une sonde. Une façon détournée de me jauger. De deviner ce que sa fille lui cachait depuis des mois, nos regards volés. Nos mains qui s'effleuraient un peu trop longtemps lors des dîners improvisés. Ces silences lourds de non-dits qui planaient sur nos soirées arrosées de sangria. Stéphanie. 27 ans. Née à Toulouse mais élevée à Barcelone par un père veuf depuis l'accident de voiture qui avait emporté sa mère alors qu'elle n'avait que 10 ans. Elle était le feu sous la glace, cheveux noirs coupés courts. Tatouage d'oiseau en vol sur ses épaules fines. Un rire qui éclatait comme une grenade dans les bars enfumés du Born. Journaliste freelance pour un magazine culturel local. Elle chassait les histoires d'artistes oubliés et de révolutions intimes. Mais la sienne, la nôtre, restait tapie dans l'ombre. Nous nous étions rencontrés à l'université Pompeu Fabra, lors d'un séminaire sur le surréalisme, moi, l'étudiante en littérature française, elle, l'audacieuse en journalisme. Amies instantanément, inséparables comme les ombres jumelles d'un Gaudi dément. Mais l'amitié avait mué. Lentement, insidieusement, en quelque chose de plus dangereux, un désir qui nous consumait sans nous consumer. Un amour lesbien naissant dans un monde encore teinté de préjugés catalans machistes. Ce soir-là, au cinéma Verdi. Un écrin vintage au fauteuil de velours rouge usé. Monsieur Duval s'était assis entre nous. Son corps massif comme un rempart. Le film. Un vieux bijou de Truffaut sur des amours contrariés à Paris. Avait été son choix, ironie du sort? Ou prescience? Pendant que les héroïnes sur l'écran échangeaient des baisers volés sous la pluie. Je sentais son regard sur moi. Pesant. Interrogateur. Tu aimes ma fille? N'est-ce pas? Avait-il murmuré à l'entracte. Sa voix basse comme un confessionnal. J'avais nié. Bégayé. Rougi comme une écolière. Mais il avait souri. Un sourire triste. Las. Je le sais depuis longtemps. Hélène. Et je sais aussi qu'elle t'aime.
Mais l'Espagne n'est pas toujours clémente avec les cœurs qui battent à contretemps. Ces mots m'avaient transpercé. Comment avait-il su? Étaient-ce les lettres que Stéphanie rangeait dans sa table de nuit? Ces carnets où elle déversait son âme enverrachée? Ou simplement l'instinct paternel? Aiguisé par des années de solitude? Il m'avait alors raconté son propre secret, une jeunesse à Paris. Un amour pour un homme qu'il avait fui pour épouser la mère de Stéphanie. Un mariage de façade qui s'était effondré dans le deuil. Protège-la, Hélène. Mais protège-toi aussi. La trahison vient souvent de ceux qu'on aime le plus. Et il m'avait serré dans ses bras. Une étreinte paternelle qui sentait le tabac froid et le regret. De retour à l'appartement, trempé jusqu'aux os, je trouvai la porte entr'ouverte. Une lumière tamisée filtrant comme une invitation au jugement. Stéphanie était là. Recroquevillée sur le canapé défoncé. Un verre de vin à la main. Les yeux rougis. Où étais-tu, lança-t-elle. Sa voix un mélange de reproche et de désespoir. Je m'effondrai à ses pieds. Les mots de son père se bousculant sur mes lèvres. Ton père. Il sait. Il m'a invité pour me le dire. Il sait pour nous. Le silence qui suivit fut un abîme. Puis elle rit. Un rire hystérique qui se brisa en sanglots. Bien sûr qu'il sait. Je lui ai tout dit il y a un mois. Et il m'a supplié de te le cacher. Parce qu'il avait peur. Peur que tu nous abandonnes. Comme maman l'a fait en mourant. La trahison me frappa comme un coup de vent du Mistral, non pas de sa part, mais de la sienne à lui. Ce père bienveillant qui avait ourdi ce cinéma comme un rituel d'initiation. Il voulait te tester. Hélène. Voir si tu étais digne. Et maintenant? Il pense que tu le es. Mais moi. J'ai peur que ce ne soit trop tard. Nous parlâmes toute la nuit. Nos corps se frôlant enfin sans barrière. Nos lèvres se cherchant dans l'urgence d'un aveu différé. Ses baisers étaient salés de larmes. Ses mains tremblantes sur ma peau comme des papillons affolés. Pour la première fois, nous nous abandonnâmes l'une à l'autre. Dans ce sanctuaire catalan qui puait le jasmin fané et les promesses brisées. L'amour lesbien. Si pur dans sa tendresse. Si violent dans son émergence. Nous enveloppa comme une couverture usée mais chaude. Elle me raconta ses doutes. Ses nuits solitaires à imaginer ma fuite vers Paris. Loin de cette Espagne aux coutumes rigides où les couples comme le nôtre étaient encore des anomalies bienveillantes tolérées. Je lui avouai mes peurs. Cette ombre de la famille française qui m'attendait. Prête à me renier pour un péché qu'il ne comprenait pas. Mais le matin apporta la tempête. Un appel de Monsieur Duval, venez dîner ce soir. Il est temps de tout mettre à nu. Nous y allâmes. Main dans la main. Traversant les ramblas bondées où les mimes et les guitaristes flamencos semblaient nous acclamer en secret. Sa maison. Une villa modeste aux Baléares en périphérie de Barcelone. Surplombait la mer comme un nid d'aigle. Là. Autour d'une table chargée de paella aux fruits de mer et de vin de Priorat. Il nous confronta. Je vous ai menti. Mes filles, avoua-t-il. Les yeux baissés sur son verre. L'invitation n'était pas un test. C'était une confession. J'ai un cancer. Hélène. Et je voulais vous voir ensemble avant. Avant que ce ne soit trop tard. Le choc nous figea. Stéphanie se leva. Renversant sa chaise. Hurlant un nom, primal qui résonna contre les murs blanchis à la chaux. Moi. Je tendis la main vers lui. Touchant son bras frêle. Sentant sous la peau les veines saillantes comme des rivières asséchées. La trahison n'était pas la sienne, mais celle du destin. Ce farceur cruel qui nous offrait l'amour juste avant de nous le ravir.
Les jours suivants furent un tourbillon, visite à l'hôpital de Barcelone, où les couloirs sentaient l'antiseptique et les fleurs fanées, promenade au bord de la mer, où nous ramassions des coquillages comme des talismans contre la mort, nuit où nous faisions l'amour avec une ferveur désespérée, nos corps entrelacés comme des vignes catalanes, cherchant dans l'extase une éternité volée. Pourtant, le conflit couvait. Stéphanie, cette flamme indomptable, se refermait, accusant le ciel, son père, moi n'importe qui pour ne pas affronter la douleur. Pourquoi maintenant, me lança-t-elle un soir, alors que nous rentrions d'une énième chimio, son visage pâle comme un fantôme sous les néons de la clinique. Pourquoi nous donner ça et le reprendre? Je la serrai contre moi, murmurant des mots en français, ces mots doux de Verlaine qui parlent d'illusions perdues. Mais elle se dégagea, fuyant dans la nuit barcelonaise. La réaction. Cette bête tapie surgit lors d'une fête au Palo de la Musica. Un palais de verre et d'or où nous avions l'habitude de danser jusqu'à l'aube. Là, ivre de rage et de rioja, elle embrassa une inconnue, une danseuse aux courbes latines, juste pour me blesser, pour tester si mon amour survivrait à la trahison. Je la vis. De l'autre côté de la salle aux mosaïques scintillantes, ses lèvres sur celles d'une autre, et le monde s'effondra. Pas de cris, pas de scène, je sortis, marchant seul vers la Sagrada Familia. Cette cathédrale inachevée qui semblait moquer notre propre imperfection. Assise sur un banc, sous la pluie fine qui recommençait, je repensais à l'invitation de son père, un cinéma, un film sur l'amour. Une surprise qui n'était que le début d'une cascade de révélations. Était-ce cela? L'Espagne? Un pays de passion volcanique? Où l'amour lesbien fleurissait dans l'ombre des machismes anciens? Mais où la mort rôdait comme un torero impitoyable? Stéphanie me trouva là. À l'aube. Trempée et brisée. Pardonne-moi, sanglota-t-elle, tombant à genoux. C'était la peur. La peur de te perdre avant lui. Nous pleurâmes ensemble. Nos corps se lovant dans l'herbe mouillée du parc Güell, où les formes organiques de Gaudí semblaient nous bercer. Son père, apprenant l'incident, nous réunit une dernière fois. L'amour vrai, dit-il d'une voix rauque, alité dans sa chambre aux volets clos, n'est pas sans cicatrice. Il est fait de ces surprises qui nous transforment. Il nous fit promettre de vivre, de ne pas laisser la tristesse nous engloutir comme la mer engloutit les falaises. Les semaines passèrent en un blur de soins palliatifs et de moments volés. Monsieur Duval s'éteignit un soir d'automne, sous un ciel barcelonais strié de pourpre. Entouré de nous deux, nos mains unies sur la sienne. Le deuil fut un océan, mais dans ses abysses, notre amour remonta à la surface. Plus fort, plus nu. Stéphanie hérita de sa villa. Et nous la transformâmes en havre, un atelier pour ses articles. Une bibliothèque pour mes traductions de Proust. Un jardin où nous plantâmes des oliviers en mémoire de lui. Aujourd'hui, 1 an plus tard, nous marchons sur la plage de la Barceloneta. Nos doigts enlacés. Le soleil couchant peignant nos visages de doré. L'invitation de son père au cinéma reste gravée, une surprise qui nous a surprises. Nous a trahis. Nous a aimés. Dans cette Espagne au vent salé, notre histoire lesbienne n'est pas un scandale, mais une symphonie humaine dramatique, émouvante, romantique, profondément ancrée dans la chair fragile de la vie. Et si le destin est un metteur en scène cruel, il nous a au moins offert ce script, un amour qui survit. Éternel comme la Méditerranée. Les vagues léchaient le sable comme des langues avides. Et je me rappelais ce premier baiser.
Non pas celui de la trahison éphémère, mais celui vrai, sous la pluie du parc Güell, où l'odeur de terre humide se mêlait à celle de son parfum au santal. Stéphanie. Ma Stéphanie. Avait murmuré contre mes lèvres, ne me lâche jamais. Hélène. Même quand je te repousse. C'était sa façon à elle. Cette danse andalouse du cœur, avancer d'un pas. Reculer de deux. Pour mieux s'élancer dans l'abîme. Après la mort de son père, nous avions cru que le pire était passé. Que notre amour, forgé dans le feu du deuil, résisterait aux tempêtes. Mais l'Espagne, cette terre de contrastes, soleils impitoyables et ombres profondes, nous réservait encore ses surprises. Nous avions vendu l'appartement de l'El Raval pour investir dans la villa des Baléares. Un choix impulsif dicté par le besoin de Racine. Perchée sur une colline face à la mer, avec ses murs ocre et ses volets bleus écaillés, elle était un tableau de Matisse, forme courbe, couleurs vives, une sérénité trompeuse. Je m'y étais installée comme une exilée repentie, transformant la véranda en bureau où je traduisais des romans français pour un éditeur madrilène, des histoires d'amour contrariées qui faisaient écho à la nôtre. Stéphanie. Elle avait lancé un podcast sur les voix marginales de la Catalogne, artiste queer, migrante syrienne, amoureux transgère. Sa voix, rauque et passionnée, résonnait dans les écouteurs du monde. Mais le soir, quand elle rentrait, épuisée, c'était à moi qu'elle se confiait. Ses doutes comme des perles noires sur un collier brisé. Pourtant, le fantôme de son père planait. Ses lettres, découvertes dans un tiroir secret après l'enterrement, étaient des bombes à retardement, des aveux sur son amour perdu à Paris, des regrets pour une vie hétéronormée, des exhortations pour que sa fille vive librement. S'enchaînent. L'une d'elles, adressée à moi, me transperçait encore. Hélène, protège-la de mes erreurs. L'amour n'est pas une possession, mais un vol d'oiseaux libre, imprévisible. Je la relisais les nuits d'insomnie, quand le sirocco hurlait dehors, et je me demandais si nous étions vraiment libres. Le conflit surgit lors de la Festa Major de Gracia. Cette explosion de joie barcelonaise où les rues se parent de papier mâché et de guirlandes lumineuses. Nous y allions chaque année, masqués comme des amantes de carnaval, dansant au rythme des castellets qui s'empilaient en tours humaines précaires. Mais cette fois, Stéphanie avait invité une ancienne flamme, Lucia. Une photographe argentine aux yeux de braise et aux courbes généreuses, qui avait croisé notre chemin lors d'un reportage sur les squats artistiques de Poblenou. C'est juste une amie, avait-elle juré. Mais son regard fuyant trahissait le mensonge. Lucia. 30 ans. Peau olive et cheveux en cascade noire. Était le type même de la tentation méditerranéenne, libre, sensuelle, sans attache. La soirée commença innocemment, sangria tiède dans des verres en plastique. Rire forcé sous les lanternes suspendues. Mais quand Lucia posa sa main sur l'épaule de Stéphanie. Un geste trop intime. Trop chargé. Je sentis la jalousie me ronger comme l'acide. Qu'est-ce que tu fais, sifflai-je plus tard. Dans une ruelle étroite ornée de dragons en carton. Stéphanie se tourna. Ses yeux flamboyants, je vis. Hélène. Pas comme toi. Avec tes livres poussiéreux et tes peurs françaises. Papa est mort. Et toi? Tu veux que je reste figée dans le deuil? Les mots me giflèrent. Était-ce cela? La trahison? Pas un baiser volé. Mais cette accusation qui minait notre fondation. Nous rentrâmes en silence. La voiture serpenta sur les routes sinueuses vers la villa. La mer noire en contrebas comme un miroir brisé. Là.
Dans la chambre au drap de lin froissé, l'orage éclata. Tu la désires encore, accusai-je, les larmes coulant. Elle nia. Puis avoua, peut-être. Mais c'est parce que tu me suffoques. Notre amour est beau. Mais il est né de la mort. J'ai besoin de vie. De chaos. Nous nous disputâmes comme des amantes de Cocteau. Mots acérés. Corps qui se heurtent puis se cherchent. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour avec rage. Nos ongles griffant la peau. Nos souffles mêlés en un cri primal. C'était cathartique. Ce sexe lesbien furieux. Où la douleur se muait en extase. Où la trahison potentielle renforçait les liens. Le lendemain, Lucia envoya un message, une invitation à une expo photo à Madrid. Pour Stéphanie et son inspiratrice. Je vis rouge. Sans un mot. Je réservai un billet pour Paris, une fuite. Une revanche. Mais au lieu de partir, je restai. Confrontant Stéphanie au petit déjeuner. Sous le citronnier du jardin. Si tu vas la voir, c'est fini. Elle pleura. Puis rit, c'est ça. Ton amour? Une prison dorée? Le dilemme nous rongeait, allions-nous céder à la peur de la perte? Ou embrasser la liberté qu'exigeait notre passion? C'est alors que le passé ressurgit. Sous la forme d'une lettre arrivée par courrier. Cachetée d'un sceau parisien. Ma sœur, Claire, m'annonçait la maladie de ma mère, un cancer. Ironie cruelle. Comme celui du père de Stéphanie. Reviens. Hélène. La famille a besoin de toi. Et oublie ces folies espagnoles. Les mots folie me brûlèrent. Ma famille. Ces bourgeois du 16e arrondissement avaient toujours fermé les yeux sur mes inclinations, me traitant comme une relique fragile. Partir signifierait tout abandonner, Stéphanie. La villa. Cette vie queer tissée dans le tissu catalan. Stéphanie. Sentant mon tourment. Organisa une escapade, un week-end à Sitges. La ville arc-en-ciel de la Costa Dorada. Où les plages gaies s'étendent comme des invitations au paradis. Là. Sous les palmiers qui ployaient dans la brise. Nous marchâmes nus dans l'eau turquoise. Nos corps enlacés dans les vagues. Riant des méduses luminescentes. Je choisis toi, murmura-t-elle. Ses lèvres sur mon cou. Lucia n'était qu'un fantôme. Toi. Tu es ma chair. Nous dansâmes dans les clubs souterrains. Où des DJ lesbiennes mixaient flamenco et techno. Et pour la première fois depuis des mois. Je sentis la paix, cette romance humaine. Profonde. Qui transcende les trahisons. Mais le chaos guettait. À notre retour. Un appel de Lucia, elle était enceinte. D'un amant anonyme. Et suppliait Stéphanie de l'aider pour un article sur la maternité queer en exil. Tentation renouvelée. C'est professionnel, plaida-t-elle. Je hochai la tête. Mais intérieurement, la tempête grondait. Allions-nous survivre à cette nouvelle épreuve? Ou l'Espagne nous briserait elle comme elle brisait ses amants infidèles? Le soleil de midi flagellait les toits de tuiles rouges de la villa comme un inquisiteur impitoyable. Et je me tenais sur la terrasse. Un café amer à la main. Observant Stéphanie qui tapait frénétiquement sur son ordinateur dans le jardin. Lucia. Ce nom était un serpent lové dans mon ventre. Sifflant des doutes à chaque battement de cœur. Depuis Sitges. Notre amour avait repris des couleurs, des dîners aux chandelles avec des langoustines grillées. Des siestes paresseuses dans les hamacs. Des confessions chuchotées au clair de lune. Mais l'ombre de l'article planait. Un prétexte fragile pour un rendez-vous qui puait la trahison. Je pars pour Madrid demain, annonça-t-elle ce soir-là.
ses yeux évitant les miens tandis qu'elle versait du vin dans nos verres dépareillés. Juste 2 jours. Pour l'interview. Je hochai la tête, feignant l'indifférence. Mais mon cœur hurlait. Madrid. La capitale fiévreuse, avec ses plazas bruissantes et ses nuits interminables, était un terrain miné pour les cœurs vulnérables. J'imaginais déjà un hôtel bohème au cœur de Malazana. Des verres de vermouth qui s'enchaînent. La main de Lucia sur son genou sous la table. Fais attention, murmurai-je. Ma voix a un fil tendu. Elle m'embrassa. Un baiser doux comme une promesse. Mais je goûtais l'incertitude. Seul dans la villa. Les heures s'étirèrent comme du caramel collant. Je déambulais dans les pièces, touchant les reliques de Monsieur Duval, sa collection de vinyles de Piaf, ses carnets de croquis inachevés de la côte amalfitaine. Une photo jaunie attira mon œil, lui. Jeune. Bras dessous avec un homme au trait flou. Tous deux riant sur une plage normande. Leur amour, étouffé par les conventions, avait-il connu ces mêmes tourments? Je m'assis par terre, les sanglots montant, et composai le numéro de ma sœur. Claire? Maman va-t-elle s'en sortir? Sa voix, froide comme un vent d'hiver, répondit, reviens. Hélène. Et laisse cette femme. Tu mérites mieux qu'une vie de bohème instable. Les mots me heurtèrent comme une gifle. Cette femme, Stéphanie. Mon encre. Ma flamme. Pourtant, la graine du doute germa, et si Claire avait raison? Et si notre romance, si cassée achetine et si fragile, n'était qu'une parenthèse espagnole avant le retour à la vraie vie? Je passais la nuit à écrire. Des lettres non envoyées où je déversais mon âme, l'amour pour ses courbes tatouées. La peur de sa liberté sauvage. Le regret d'un père qui nous avait unis dans la douleur. Stéphanie revint le 3e jour. Les yeux cernés. Un bouquet de roses sauvages à la main. C'était intense, confia-t-elle, s'effondrant dans mes bras. Lucia, enceinte de 5 mois, avait pleuré pendant l'interview, racontant son exil d'Argentine, son amant disparu dans une rafle politique, son désir d'une famille arc-en-ciel malgré tout. Elle m'a embrassée. Hélène. Sur la joue. Et j'ai pensé à toi. La confession était honnête, brute, mais elle raviva la jalousie. Et toi? As-tu pensé à moi? Demandai-je. Ma voix tremblante. Elle hocha la tête. Puis, oui. Et j'ai réalisé que je ne peux pas vivre sans toi. Mais j'ai besoin d'espace. Parfois. Notre amour n'est pas une cage. Le Cao explosa lors d'une tempête qui s'abattit sur les Baléares. Un déluge biblique qui transforma les chemins en torrents boueux. Nous étions en train de dîner une tortilla fumante et des anchois marinés quand mon téléphone sonna. Ma mère? En ligne depuis Paris. Hélène? C'est fini. Viens pour l'enterrement. Le monde s'arrêta. Maman? Cette femme au chignon impeccable et aux jugements aiguisés. Partie d'un cancer foudroyant. Stéphanie me serra contre elle. Mais je la repoussai, je dois y aller. Seule. C'était ma trahison à moi. Cette fuite vers le passé. Vers la famille qui m'avait toujours nié. À Paris. Sous un ciel gris comme de la cendre. Les funérailles furent un rituel froid, église Saint-Sulpice. Orgue lugubre. Regard en coin de tante Bigote. Claire me glissa, maintenant. Tu peux recommencer. Oublie Barcelone. Mais dans la crypte. Face au cercueil laqué. Je revis le visage de Stéphanie.
Ces yeux noisettes qui m'avaient sauvé de moi-même. Je m'enfuis. Courant dans les rues pluvieuses du quartier latin. Vers l'aéroport. Un billet impulsif en poche. De retour en Espagne. Je trouvais la villa vide. Panique. Un mot sur la table, je t'attends à Madrid. Chez Lucia. Viens nous rejoindre pour l'accouchement. C'est notre famille. Maintenant. Le cœur en miettes. Je pris la route. Serpentant à travers les oliveraies de Valence. La radio crachotant des tangos flamenco. Madrid m'accueillit avec sa chaleur étouffante. Ses boulevards artériels. L'appartement de Lucia. Un loft aux murs nus couverts de photos en noir et blanc. Bourdonnait d'activités, amis queer en sarouel. Bougies à la lavande. Un berceau improvisé. Stéphanie était là. Main dans la main avec Lucia. Riant d'une contraction. Hélène, s'exclama-t-elle. Surprise. Mais ce n'était pas de la joie. C'était du choc. Lucia accoucha cette nuit-là. Une petite fille aux cris vigoureux. Prénommée Alma Am. En espagnol. Dans la chambre d'hôpital. Baignée de néon bleu. Je compris, Stéphanie n'avait pas trahi, elle avait étendu notre amour. L'avait humanisé en un cercle plus large. Je t'aime, me dit-elle. Posant la main sur mon ventre. Et j'aime ça aussi. Notre histoire n'est pas finie, elle grandit. Pourtant, le doute persista. Était-ce de la romance? Ou de la pitié? Je rentrai seule à la villa. Les vagues en contrebas hurlant ma solitude. Les jours suivants furent un purgatoire, appel larmoyant. Promesse de retour. Puis, un soir, elle apparut à ma porte. Alma dans les bras. Lucia suivant avec un sac. On reste avec toi, déclara-t-elle. Pas comme amante pour elle, mais comme famille. Toi et moi. C'est à nous de définir les règles. Le conflit s'apaisa dans ce nouveau rythme, couche et biberon mêlés à nos caresses volées. Nuit où Lucia veillait pendant que nous nous aimions en silence. Mais la grande trahison vint de l'intérieur, ma propre peur de ce polyamour naissant. Cette famille choisie qui défiait les normes lesbiennes traditionnelles. Je ne peux pas partager, avouai-je un matin. Alors qu'Alma gazouillait dans son parc. Stéphanie pleura, l'amour n'est pas possessif. Papa l'a appris à ses dépens. Les mois s'écoulèrent comme du miel catalan. Doux et collant. Transformant la villa en un cocon improbable, rire d'enfants résonnant contre les murs ocres. Effluves de lait et de basilic frais. Nos corps Stéphanie et le mien se frôlant dans les couloirs étroits comme des secrets bien gardés. Lucia s'était installée dans la chambre d'amis. Une présence bienveillante. Ses photos d'Alma ornant les murs comme des icônes modernes. Notre amour lesbien, loin d'être dilué, s'était enrichi d'une tendresse nouvelle. Je berçais la petite pendant que Stéphanie m'embrassait le front. Murmurant des « je t'aime » en occitan. Sa langue maternelle. Pourtant, sous cette harmonie, le chaos au final couvait. Nourri par les ombres du passé. L'été apporta la chaleur des fêtes de village. Ces sagras où les gitans dansent le flamenco jusqu'à l'extase. Et les feux d'artifice percent la nuit comme des éclats de cœur brisés. Nous y allâmes en trio. Alma attachée dans son porte-bébé contre le sein de Lucia. Nos mains Stéphanie et la mienne liées sous les guirlandes de lumière. Mais au milieu de la liesse, un appel de Claire, Hélène. L'héritage de maman. Viens signer les papiers. Et on parle de ton mode de vie, point. Le ton paternaliste raviva les vieilles blessures. Paris m'appelait, non comme un refuge, mais comme un jugement. Je partis seule,
laissant derrière moi la ville bruissante de vie. L'avion survola la Méditerranée, ce ruban bleu qui nous avait unis, et atterrit dans un Orly pluvieux. Chez ma sœur. Dans un appartement haussmannien aux meubles empire. L'air sentait le camphre et le ressentiment. Tu vis en concubinage avec une femme. Et maintenant avec un enfant qui n'est pas le tien, attaqua Claire. Dépliant d'avocat en main. L'héritage une somme modeste. Une bague de fiançailles était conditionnée à un retour à la raison. Maman voulait que tu sois heureuse. Pas. Ça. Les mots ça englobait tout, notre lesbianisme. Notre famille recomposée. Cette Espagne qui m'avait reforgé. Je signai. Pris l'argent pour en faire don à une association queer madrilène. Et m'enfuis vers le Louvre. Errant dans les salles des impressionnistes. Face à un Monet de Nymphéa. Je repensais à l'invitation du père de Stéphanie, un cinéma. Une surprise qui avait lancé notre odyssée. Était-ce cela? La vie. Une série de trahisons familiales. Amoureuses. Existentielles qui nous sculptaient comme un Picasso cubiste. Morcelées mais entières? De retour à Barcelone. Je trouvais le chaos, Lucia. Paniquée. Expliquait que Stéphanie avait disparu après une dispute. Elle dit que tu la quittes pour Paris. Qu'elle n'est pas assez. Mon cœur se serra. Je la cherchais partout, les Ramblas. Le marché de la Boqueria. La plage nocturne où nous avions scellé nos promesses. Enfin. Je la trouvais au cinéma Verdi. Ce sanctuaire originel. Assise dans le noir. Un film muet de Dreyer projeté sur l'écran une histoire de passion sacrée et profanée. Stéphanie, appelai-je dans l'ombre. Elle se tourna. Visage ravagé, tu es revenu pour l'argent? Ou pour moi? Je m'agenouillai devant son fauteuil. Prenant ses mains froides, pour nous. Pour Alma. Pour Lucia. Pour cette famille que nous avons choisie contre vent et marée. Les mots coulèrent, le chantage de Claire. Mon don. Ma révélation finale j'étais enceinte. Par insémination artisanale avec un donneur anonyme. Un secret gardé pour la surprise. Notre amour grandit encore. Une surprise de plus. Comme celle de ton père. Elle pleura. Rit. M'embrassa avec une ferveur qui balaya les doutes. Lucia nous rejoignit plus tard. Alma endormie contre elle. Et ensemble, nous sortîmes dans la nuit barcelonaise. Les étoiles catalanes comme témoins. La trahison ultime, celle de la famille biologique, s'effaça devant notre humanité partagée, un amour lesbien non pas exclusif, mais expansif, romantique dans sa vulnérabilité, dramatique dans ses rebondissements, profondément français dans son élégance mélancolique, profondément espagnol dans sa passion viscérale. Aujourd'hui, avec nos deux filles Alma et la nôtre, prénommée Sol, née sous un soleil d'hiver, nous vivons dans la villa. Un havre de rire et de silence complice. Le père de Stéphanie, où qu'il soit, sourit sans doute, son invitation au cinéma n'était pas une fin, mais un commencement. Dans cette Espagne aux horizons infinis, notre histoire est un hymne humaniste, l'amour triomphe non par la perfection, mais par le courage d'aimer malgré les surprises cruelles du destin. Et si la vie est un film, le nôtre est un chef-d'œuvre cassé Ashtine, émouvant, éternel.